Это манай буряад театр. Буряад Республикын гулвааһаа, Народный хурал, республикын Народный хуралһаа, от правительства Республики Бурятия манай буряад театрда сегодня преподносится ключи, золотой дракон, Golden Dragon, алтан луу гэжэ. Руководителю. Бидэ манай буряад театрай зүгһөө, бүхы артистнарай, бүхы артистнарай зүгһөө манай басагай газарта, манай гулваада Алексей Самбуевич Цыденовта, манай захиргаанда бултандань бидэ баярые хүргэнэбди. Энэхэн шэнэ автобусаар олон-олон нютагуудаар ябажа, өөрынгөө буряад хэлэн дээрэ зүжэгүүдээ харуулхабди гэжэ, ехэл манда харгы манда үгэн байна гэжэ баяр хүргэнэбди. Поздравляем вас. Отлично. Мы теперь будем чаще ездить по деревням, сёлам, будем обслуживать наше, так сказать, сельское население.